Mi sono appena tolto un capello bianco e lo volevo riprendere Lo voglio documentare È qua, molto bello Ripeti quello che hai detto Ma per chi devo ripeterlo? Per questa telecamera che ti stai inquadrando Mi dà proprio fastidio quando la roba che facciamo la devi smardare così Ah facciamo finta, dobbiamo prendere questa torta di merda solo perché Cioè non lo so, allora non facciamo più un cazzo, basta Non so perché sei scema tipo Tu pensi che io sia scema? No, penso che devi per forza screditare tutto quello che fai perché così non conta niente Se va male non ti dispiace, che ne so Perché? Perché fai così? Non lo so Basta Quindi come dovrei dire? Non so quello che pensi davvero e non una versione modificata in senso spregiativo A meno che tu non lo pensi davvero Sai che in questo momento indosso due marsupi? Come due marsupi? Oh mio Dio, ti prego Un marsupio? Così Vabbè vai, è 40 anni per quello Sì, guarda che tuo figlio piange Per lì no? Poi li metti Oddio, è già cameraman, guarda Guarda, guarda, si riprende da sola Tutte le volte che abbiamo preso una torta per fare uno shooting poi è andata benissimo Si fa a ruotare la fotocamera, non si può Mi sto riprendendo Cosa ci vuoi dire? Niente Ciao da pepino Oddio, deve camminare Perché mio figlio ha iniziato a camminare a quattro mesi Voi posto? Ditemi, ditemi Nei commenti A questo video Grazie a tutti And you can say anything you want about me I ain't trippin' that don't make it fat Look, comin' live from the gutter like a cold puddle With niggas water whippin' road Shuttle, motherfuckin' hoe Huddle, dutch burnin', movin' slow I'm feelin' like the minute hand All wishes granted Timmy Turner in the tenant van Been the man, never question nothin' that was in the plan See it from my third eye vision So I understand Poolside plotin' moves like a dance team Honey, band scheme In the dirty with my hands clean Never been the type of nigga They could castrate fifth grade I was sellin' candy to my classmates I ain't call her back I let her think about the last date Student of the game And I promise you not a classmate Problem is with these rap niggas They move iffy and my mood pick He can't let these niggas get rude with me God spit a known to keep my dick Lips in it Here to fuck the game Niggas actin' like I slipped in it Small town fly shit Bitch, you never heard of these On my apex shit Tip top vertices Here they mouths movin' But they never movin' vertically Here to purge the niggas Who been practicin' the perjury Black lord noble drew shit Big steppin' Love em all Give a fuck Bout the click reppin' Small losses Always taught a nigga Big lessons Quit stressin' Liberatin' Knowledge Make the shit lessen' They don't really wanna hear the truth no more Think they scared how it make em fit And you can say anything you want bout me I ain't worried that don't make it real They don't really wanna hear the real no more Think they scared how it make em act And you can say anything you want bout me I ain't trippin' that don't make it fat They don't really wanna hear the truth no more Think they scared how it make em feel And you can say anything you want bout me I ain't worried that don't make it real They don't really wanna hear the real no more Think they scared how it make em act And you can say anything you want bout me I ain't trippin' that don't make it fat That don't make it fat, nigga Fuck you mean Grazie a tutti.